MKB angbong first mondoli ke cheng mondoli lo, Chekso mondoli. Pini itum kevang lake Atur Kimi Baptist Church pen sebe. Lapen Saphapani area pen sebe itum no. Kadokave bang phlikep ra pho bak do thai. Lake itum aphan non chethai bom lake itum aphan nangya pon tum. Chekso mondoli nangkehumri pini yo. Dopik lang non kevang atum ta. Itum sar atum lo. Neli abang ke oso ubok lo. La sar oso ubok thai yo. Oh, nang lake. Oh, thai de. Lake Tisso sar lo. La fan ta do yo. Hem arlo kedo meso ling samjat jo. Hem arlo do meping samjat. Lake pulpit lo. Kenona na, pu nangli pastor dei. Bisa ho ne? Bisa. Bi di. Oh, do mepik ne, ora samjat. Arang kelo. Kecheng don ni met non abang ke? Non, jene tene ko don throksi. Don throksi ke dolo dei. Abo isi don ni dolo dei. Lipen non hem tovar nangkachepangno thurinti lo yo.